Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Relative page. Aijjar video mazé añára saiyum de daily life or mazé use ódde endilla añára sóbi loire añára kissú vocabulary saiyum. Buzite asan óibo fán añára ekkán example sentence loire saiyum. Etólla sai, number 1 añárar óilde diffuse. Diffuse. Diffuse en hoilé ze honó ekkán jinis agagura separate ói zongói, cíña mitta ói zongói, agagura cíñi zongói, ibáre hoó. Mani hondilla light ók ba for ók, ze honó kúcbu ók, ibá agagura cíñi zongói, ibáre ki hoó? Diffuse en hoó. Ar example sai. To spread something over a wide area, like light, smell, or heat. Mani ze honó ekkán jinis endilla agagura cíña mitta ói zongói, separate ói zongói, cíñi zongói, córi zongói. Zendilla light asé, endilla smell asé, endilla mani gorom asé, endilla kúcbu asé, endilla for asé, endilla agagura yián ki ói zongói, separate ói zongói en hoódde. Tóile agagura cíña mitta ói zongói. Ibáre ki hoó? Diffuse en hoó. Ar example sentence sai. The light diffused across the room from the window. The light diffused across the room. E light for mani room or mazé ki ói gilgói? Cíña mitta ói gilgói. From the window. Kirkiri bái. Kirkiri bái mani zibá for goille híba room or mazé agagura ki ói giyégói? Diffuse ói giyégói. Mani separate ói giyégói, cíña mitta ói giyégói, agagura for ói giyé en hoitó saddé. Tóile diffuse mani óilde ki gorá? Mani ze honó ekkán jinis separate ói zongói, agagura cíñi zongói. Tóile dui lombor sentence añára sai. The fog diffused across the valley in the morning. The fog diffused across the valley. E kúa hoóde ki ói gilgói? Agagura cíña mitta ói gilgói. The valley, ki or mazé? Guna zagar mazé, in the morning. Binna guna zagar mazé kúa agagura ói giyégói. Agagura ói giyégói, kessú dahá no zaban ói giyégói. Tóile diffuse ói giyégói de ibá. Kúa agagura cíña mitta ói giyégói de. Tóile diffuse mani óilde agagura separate ói zongói, cíña mitta ói zongói, ibáre hoó. Tóile diffuse or mani dui dhilla asé. Foila añára mani honó ekkán jinis agagura cíña mitta ói zongói ibá lot fai. Tóile yiáñttu diffuse or mani añára hondilla loiyum en hoilé ze honó ekkán jinisore mani guccáre feeling ore homai felon, ibáre hoó, otóba ze honó ekkán hálotore ki son, maf di son, ibáre hoó. Mani ze honó ekkán hálotore maf di son, ibáre hoó, otóba ei honó ekkán feeling ore, guccáre endilla homai felon, ibáre hoó. Ar example sai. To make a situation or feeling less intense en hoibo. Tóile diffuse mani óilde foila añára lot fai de ki agagura ze honó ekkán jinis separate ói zongói. Tóile yiáñttu loiyum de ze honó ekkán hálotore mani mafi son otóba ei ze honó feeling ore, endilla feeling ore, endilla guccáre homai felon. Tóile añára sentence sailé aró clear gorí buzi farim. I opened the window to diffuse the heat in the room. I opened the window. Añí ki kirkiri gán kúilli. To diffuse, ki goríbolla, mafi saibolla, the heat, goromore, in the room, room or mazé. Mani room hoddúr foijjé no foré yíanore saibolla añí kirkiri gán kúilli. Tóile diffuse yiáñttu ibá mani hálotore sai diya. Tóile dui lombor sentence añára sai. To diffuse the tension, we took a short break. To diffuse the tension. Tension ore homaibolla, guccáre homaibolla. Tóile yiáñttu feeling ore loi buzaibo diya, homaibo diya. To diffuse the tension. Tension ore homaibolla, we took a short break. Añí kaguri ore ki goijjílam? Break loilam. Mani zirailam en hoitó saddé. Tóile diffuse or mani foila dhilla fai, yiáñttu dhilla ói giyégói. Tóile yárfor añára next word ore sai. Next word óilde mani ibá beci hóraf hálot ói zongói, mani seriously ói zongói eriya. Tóile ibá ki hoó? Exacerbate. Exacerbate. Exacerbate en hoilé ze honó ekkán jinis problem óiye, endilla somosya óiye, endilla ze honó ekkán hálot, mani hóraf hálotor mazé manúic uggúa beci óiran firan giyói no zagói, beci guzore, endilla beci, ó bái, endilla giya tiya gorí, ór uggúa giya no gorí, ibáre hoó. Mani añára example sai. To make something worse, especially a problem, situation or feeling. Tóile ze honó ekkán cicore otóba ki gorí felon, hóraf banai felon, ibáre ki hoó? Exacerbate en hoó. Tóile ze honó ekkán hálot óiye, mone goró uggúa manúicottú hálot beci hóraf ói giyói, tóile tuñí beci guzoronor zoriya aró giyói zaiba íbattún. Tóile endilla ze honó ekkán hálotore, endilla feeling ore, endilla ze honó ekkán problem ore ki gorí felon, hóraf banai felon, ibáre ki hoó? Exacerbate en hoó. Mone goró mamela óilde ekká gorí gorí tuñí dóñr gorí félai ar en hoddúa. Tóile añára example sentence aró clear gorí buzí faijjum. Talking loudly will exacerbate my headache. Talking loudly, dóñr dóñr gorí hotá hoówaye, will exacerbate, ki gorí félaibo? Hóraf banai félaibo, my headache, añár matá hóraní aró ki gorí félaibo? Hóraf banai félaibo, en hoitó saddúa. Tóile exacerbate mane óilde hóraf banai félon, hóraf giya gorí félon. Tóile yárfor añára 2 lombor sentence mazé sai. 2 lombor sentence mazé hoódde, don't shout, it will exacerbate the argument. Don't shout, no guzoris. It will exacerbate, yíane ki gorí félaibo? Hóraf banai félaibo, hóraf gorí félaibo, the argument. Ei mamalare, mane argument ore aró ki gorí félaibo? Hóraf gorí félaibo. Tóile mane exacerbate mane óilde yíattún ekkán cóñço mamala, tuñí yíanoré guzoriyóre aró ki gorí féladde, hóraf banai félodde. Tóile endilla hóraf giya gorí félon, ibáre ki hoó? Exacerbate en hoó. Acá gorí buzí faijjó bóliyóre.